Che poi finisce in quella parete, perché? vicinu a destra. Vai, vai. A posto?